Apran si kada ko weapon same karom bajelo nalitum tekpolong typo Ladakh along stame suluk sudak dolo hadak protester Lapenke police tomang bong stame Kachesong dolo labang so Kachesong a joine adhek to bangke Apran stame damanglo Lapenke penana rat ke injured delo sonam bang chuk alang li painali tum stame amen arjulong pon typo tek stame tekpolong typo alang li inut engineer Lapenke environmentalist alang li environment pasame kaching hon o abak Lapenke alang li tum ki hang kaning ri mate kadiman pon lake 6 schedule la chota kali lang alang itum states tame mate Hemprek tame alang itum hang bom lo ani kanin kang tame alang itum hang bom lo sarkar me tame talks mate alang itum chingwai chingsai tame dopon bom lo tame thang not a result of joining non alang itum put hot hunger strike do tulo aprangam tang tame alang itum hunger strike dopon bom lo non adius tame 15 days pan alang itum hunger strike do pono labang so hunger strike do bom unahut hala bang hini bangke hospitalized lo ano tum kangchir kelang itpen ano tum Apran mag hengno dak lo masi hospital long ponang ko amat si la so pi bangke hadak hur chodud lo hadak arara tum mate hadak hunger strike long ke do tum adhek tum bangke aning pung si ano tum violence tame rim ponded lo edum chathan nam nang angton pen nani tum same Ladakh podim bangke arjulong pon typo hadak adim same langmi pik borop do pik adim kang samadim pinapot borop same do pik lapin ke hadak iltum thek polong ji monasteries mate la buddhist atum kardoma hemlai same thek damlong ji hadak muslim atum same do lapin ke buddhist adhorom ki kroi tum same do lapin kadok kave pen hadak 3 lakhs ne a population do pu lapin ka border lake nani Pakistan and China henlo Ladakh podim lake a state agali district agali halake isi union territory pelotang hada ke control ke direct center mate central government si hada ke control lo mate Delhi pensi hala bang sodim ke control lo dake alang litum local leader lahai ke amelo hala son adim si union territory plot la ke direct sarkar si ki control adim aprang ke Jammu and Kashmir upon article 370 ki pondos tame labang so article 370 tame pave ponded lo lapin dera pike Ladakh pan same hala Jammu and Kashmir long pen hak dak lo amar si alang itum har samay union territory pinchong det lo abrang si ke alang itum Kachesong de rathe bangala son lo jong si Delhi pen direct jong si nang control of lotang te direct Delhi tum jong si jak nang la na lo lotang te chingthur pikpo Ladakh podi mangke chingthur pikpo develop dun pikpo pusima thalo stame alang itum kemat hateng kali det lo alang itum along tin stame ke phudun dia son si alang itum omunang lo Voreng awar saipen danglok development ahin pen danglok la sopor si alang litum same put hot chisong pon thulo alang litum kema tha kisung pangcheng lo athe ang tan pen same hadak voreng awar size same long dun lok mate claim dun long lok son same dokok lo la chota kalilang hala long le same ang tan pen atum same wang ponang cherai po aning ha ling titilo amar si alang litum make a prang son si dokok lo Nasi alang litum 6 schedule same hang pono athe alang litum jong si 6 schedule long lo plutang te alang litum amet hang along le phelang bangke cherai komthek populo la chota kale alang tum state mate Hemprek tame hangbom alang litum environment mate me lang tomon alang litum lahai ban same chema thapik environment ban same matha pik ajok alang litum ang tan ben ki pawang tabji phan same aning hang he nane development same alang litum aning hang hoi development ba aning hang lo sitame nane mining dho nane lahai longli ki phur arlong supply lapen ke for example industry ke wan dho for example a project ke wan dho lahai bang ke alang litum aning hang he athe lahai jong si wan lo plotang te alang litum along le alang litum atomon alang litum alang tomon lahai bang ke hingol la populo la chota kale lang alang litum same a methang a culture do elitum ason alang litum same bangso a culture ang tantom jong si wang lo plotang te chingwi kung lo plotang te halhai a culture same weird na pu ke matha same dolo si lahai ka do ko a protection ki pithek ji phansi alang litum sonia sona litum demand no lake 6 schedule apen ke alang litum statehood mate Hemprek par sabe alang litum hang ponlo alang litum non si protest chot non si alang litum demand chot lapokali ningkan phone dolo alang litum demand alang litum demand bom alang litum talks do bom wang bom lo non ke ningkan phone ke chok lo alang litum mate labang so ki demand pon ke jatu bang hini a group do mate hini organization do the lay apex body lapen ke Gargil Democratic Alliance alang litum si bang so a movement ma ke lead pon do mate japon lo alang litum hunger strikes tame dolo lapen alang litum lepen hadak Delhi an same alang litum akeng men same Kedam pondolo labeng ke meeting samay do bon bomlo labeng talks sarkar ben talks mai do bomlo samay
talks dota kopi lo ale ki doji ile to mathasna jong si thangna da resolvant threat khelo protang de ile to chingki chot talks do chot lo protang de kopi lo ke wang jiri tum no ile tum long action bang jong si avelo protang de thangna sam ya lebi lason lo lang li tum same talks ke dopon bom lo lang tum hang bom lo chingki che than bom lo chingwai bom lo same a result ang take a action bang ke thangna sam ya bidal ile tum same thek bonong ji Karbi yang longjong silang pamelo protang te ini tum sampai cingki ce than ke ajara putak sampai kai ke sampai dolo sita me main a part bang ke action a sai ke claim bang sili tum thek bonong de ji itu thek bonong ji a political party tin sampai ningje ponji Hemprek Apharman bate article 244 a Apharman sampai a action bang ili tum thek bonong li Congress hut sampai thek bonong le non BJP hut sampai article 244 a lam ke Intangkring ben Kachesong ban putek ponong le sarkar tu men article 244 e alam kache than ka chingwa amare talks ke dobom ta hailo mene sita me iritum a result mate ang thek bang iritum thek ponong de laso no alang itum same talks ke dobom lo ningkan phwane ke dam jilo sita me thang not a result of that laso posi alang itum same chesong bona ko lo same alang itum Kachesong mang ke violence men kali alang itum ado peacefully si ka ke same alang itum Kachesong ban bom Lapenke hunger strike bangke ahok lo alang tum hunger strike ben bangke Kachesong ban bom non alam kiklang mangala son lo sonam bang chuk Lapenke alang lipen Kachesong ra pera tum kadok abe ben bangkre pho alang lipen ke bangkre trok ne do po Lapenke abad do tok thai ji mene alang litum Kachesong ban lo le lo koson si Kachesong ban hunger strike men si alang litum Kachesong ban hunger strike lo protang te choche jumje pen si Kachesong ban si hunger strike polo Kasi alang itum la 10 September pen magalang itum hunger strike do bom lo sita me government pen mate sarkar atum alang itum pulo talks ki doji lake October 6 ani si talks doji pulo amar si alang itum bang pulo immediately si talks donang ji lan ki der ong lo pu alang itum same kroidun de amar si labang so hunger strike bang ke ington pan pede alang itum 10 September pen hunger strike dolo api September 23 ando Aje ding o ajoy ne alang itum choche junje pen ajoy ne hala bangini bangke uni delo inul bangke 72 years binso labang inul bangke 62 years alo somare sarpilo tumge matha elo protang de 72 ke kesar munidlo labang 62 stame sarpilo alang itum uni delo amar si hospitalized lo alang itum hospital ponang koklo laso pen ajoy ni si hadak aratum bang aningkang aningpung lo especially la youth atumbang alatum aning pung si alang itu violence tame padukok hadak lasila 24 September ani bangke hadak asuri ovi kimi atum youth atum chingrum si protest lo alang itu state demand lo alatum 6 schedules tame demand lo amat si hadak police tum same dolo hadak rat mate munit kidopiga joine mate alang itum aning ke kang aning ki pung pena joine Aphi along bangke violence mate police tumben same along kachewar lason same dopon lo kecheng si angku ke alang litum peacefully si protest bom lo ing samjin ben si protest bom lo sitame aphi bangke alang litum la 24 September ani bangke munid o aphi bangke aitum police tumben same arlong chewar lo laben ke BJP office same meke kai pondolo lason tak situm la government office same halang nodam lo lason si CRPF atum gari motor sitame thengrai rai thengu group delo amar si police atum same tear gas war lo laben ke alang tum heliamu same pangjalo alang tum ningje pon lo self defense methang pancherai komji phansalang tum bangso heliamu same pangjalo amate ap do amasi a result bangke hadak bang pli bangke apranda mangjilo la chotak lelang injured bangke la khaune de lo pina ando bangke injured de lo police tum same injured lo la bangke punat Kachesong tum same youth tum same areng hu sonang lo amasi api bangke leh hala bangso dim bangke curfew pitelo sona bangchuk alangli aningange la son a result la son violence ke doji phan bangke alang li hin pen ningje pon lo la son a violence do ko ka thike ningkan ko ane pen alang itum aning alo aning ki pung pot non la bang so aning ki pung pot si a result lo la ke psin ningje pon lo alang li ningje tulang la son violence do ko ke alang li life alang li kai long ke ning ki oi me nai a porlo basibulo la son ke klang nang ko ke alang li ning oi pig lo la pen ke alang li life long ke ning ki oi nai ke la hen lo basibulo alang li ningje pon lo non a youth tumbang aning ke kang posi
lason action mate lason alam same klang nang kok lo alang li ning je pon lo Gen Z mate generation Z alang li tum a patient alang tum an ning ki ding mangke avida lo ate sarkar tum nili tum phan nangke lang ki pang kri pon lo pusin ning je pon lo la jotak le lang alang li government phan pu ke lo son lo nili tum ta hunger strike ke do tum phan nang ma tha the det ne tum ni ko ane Ladakh hunger strike do bom no same bangso talks ke do ji phan ajir ding ong October 6 an si date mate apor thik pon ro lasila ke nilitum phan namata thede lo sarkar tum pusin je pon alang tum hunger strike 15 days mate nikre phoke do pon elo stame alang lihin ben ningje pon lo bangso hunger strike ke nilitum ington pon po athe nilitum jong si do pon bom lang plutang te lan su se nili rat bang kisung phonang kok lo plutang te alang di la son bang ke ningang he pulo कि वो जो भी हो इस रास्ते पर न चलें हिंसा के रास्ते पर ये मेरे 5 साल के कोशिशों को नाकाम कर देता है अगर हम इतने सालों से अनशन कर रहे हैं शांति से पदयात्रा कर रहे हैं और फिर अंत में अगर हिंसा कर बैठे तो ये हमारा रास्ता नहीं है इसलिए मैं फिर युवा पीढ़ी से हाथ जोड़कर विनती करता हूँ कि हम शांति के ही रास्ते से सरकार को कहें और सरकार भी मैं चाहता हूं कि शांति के संदेश को सुने जब वो शांति को अनसुनी कर दें 1 बार अनशन 2 बार अनशन 5 बार तक अनशन करे कोई ले से दिल्ली तक पैदल चले आएं शांति से और उसका भी कोई अनसुना कर दे तो फिर इस तरह के हालात आते हैं इस समय मैं सरकार से कहूंगा कि वो संवेदनशील हो लद्दाख के बारे में alangli clearly pen mate alangli clardak masining je pondelo nili ke violence ning hang he nili rat violence padonang pule nili ning hang kali stame alang tum ning ki pung pen si ason claim de lopolo setame sarkar atumang ko pilo ke ning je ke alang tum ke sonabang chuk pansi akoi pithib lo lage sonabang chuk alangli si ame ade ke pathe polo sonamwang chuksi lahai kadogovi arat phan aning ke pa pungsi office lahai same me pakai lo CRPF agari motoran same patheng rarai patheng rubrub lo violence padokok lo lage sonamwang chukki chokchi pot pusialang nitum ningje pon lo Lapenke home minister ningje pon lo halabang so police tum CRPF tum heli amu pangjar lage alang litum ame thang phan mate self defense pon si alang tum upload la solam jong si tum matha pame lo butang te self defense pon heli कि आप केनांग सॉट मा आलम का प्रेका वीडियो वीडियो लमा आला तुम हेले आप तमे समय पाथी लोडान आप नंग जी मा ला समय तुम लॉन्ग थेता ना क्वेश्चन न प्रॉब्लम इदम तुम थेक बोलोंग जी आला तुम दैट कली फॉर एग्जांपल अलोंग तमे कचेसोंग बन थेक बोलोंग जी समय हालाबांग सो कचेसोंग हुड हालाबांग सो पीसफुली प्रोटेस्ट हुड को पिको सोन पे ने पुलिस में चटेंखेंग दो तिति Ladakh si kecheng si la pokalelang kapre Kachesong put samel sono पुलिस में चौक चेंग पो अभिबांग के हेलिया मूस में पंजार पो अपरान समय दाम नंकोक टिटी लासी इंडिया लोंग जोंग सिलांग पामेलो प्लुतांग दे आलोंग प्रेक समय दोजी मेसेन अफान समय चेसोंग पो नंकोक टिटी लबन के अपरान समय दाम नंकोक टिटी 6 शेड्यूल के हांग पुनोन मते स्टेट के हांग पुनोन लगे एंजॉय किया साइकली नॉन इरितम लोंग समय लांग नामलो प्लुतांग दे सुंक्रुंग इरितम भांग के नाई पिटांग लो 6 शेड्यूल के इरितम लोंग के दो टांग लो Setame article 244A ke pachun ji phan mate autonomous state kilang ji phan ma ke ritom sung pikhelang sacrifice pua son jong se avilo prutang te labang so state kilang ji phan ma ke ritom imang stame hema nang ne etom sacrifice pikang ji mate eretom mare leaders atum bang sacrifice pikang te tangka maha pandong si pathe rong lo prutang te lage eretom state kilang ji phan helo wing alam lo state sinang ji prutang te halai siwet mang bedang ji state jong si long lo prutang te development samay automatically wang polake Stame non mage iritum article 244A apan ki claim pon mage iritum thek bon long we da son nili bai ka ki se me chong hongding lo kumar si labang so article 244A aputhat Kachesong pon ing tangling ji mapu stame non pu se me thek long de lo komane bang ke chesong ji putum se me do lo setame hala chesong ji hala hang ji putum phan se me ki pu tot ki pu sit pen se me do thuko lo son lo iritum unity ki do thek the pon lo labang ke la se iritum long that समय के चौक चेके एली लो आर्टिकल 244A चुनचे that समय के चौक चेके एली लो अनु कपरेक पंगे एली तुम जोंगडा में थाई लो एली तुम पुडेली की पुडाम के एली तुम कार्बी तुम हनान से नीली पुडाम लो ए तुम बांग सो यूनिटी की दो टेक्टे दा जॉइने सी एली तुम बांग चुनचे दे टिटी लो अजर साइज तमे
alang tum unity dot hai lo sona bang chuk Lapenke alang di pen che song ra pere tum bang ke unity dot hai lo sitame ir tum thek bonong lo ang thek bonong lo sarkar tum kwan lo kachenek nili violence donang ji pule kaning jedam kadi sitame sarkar pen Kachesong bang ke peacefully Kachesong bang ke itum ning ding pik nang ji itum hapen bang ke Apran same dam nang ji ta thek kopi ko sone India tum same hapen ke ami thangarat pan chinghone de da son non lang nam elo putang de labang pliban party lot bang ke kaching honang thek lama kali nili mantha teng putang de isi common ason ka thek long mangela son lo sarkar tum chakche de lapukali sarkar tum alang tum chakwek ji nang pipo chokpo lason si iritum phanang chakji lason tak dak lo la son mang chuk tum han same dogs do bom lo ningkan phone pleng edlo chak bom lo dogs do bom stame ang thek a result bang thangna stame abidat lo iritum han same nang chak bom do tai ji chokpo same kopi ke chok ne nonan same adjust same chok si det lo bangso Kachesong ge jut elo ke bang jilangani alang litum Kachesong pun pelo pu lapu bang kali alang litum Kachesong pun bom hilang Lapenke ang thek bang kopi tong long pun litum chini ne sarkar tum alang litum Kedam alang litum kaningri ase arju puma mate arju je det puma edum thangnat same chini pon pe sarkar tum bang ke talks do bom na pipo pulus tame a result bang ka avidet lo lason si alang tum aningkan padam pom alang tum Kachesong hud bang pli bang ke Apran nam elo halabang so nam pipo ma sarkar ato alang tum akemang statehood mate sik sejul labang so ajakong alang lituman pipo ma mate alang litum labang pi thi lot same alang litum thangnat same claim pon pede to ma lahai same litum kelang ipang thek nang ji thetando ajat mat Kachesong same Apran dam nang lo prutang te laso det ki koson Apran dam det poson de kapre lam nani heng lo chok lo labang ke kapre lam same Apran and det ti bang si chok chi det ti lo hadak langnam sinang Nepal long same ke chok dam det bang ke police tom hadak a youths atum aphan hadak Gen Z ade generation Z atum aphan halabang so generation tum pan halabang so wikimi tum pan Apran and det hala heno chok che ke labang so ke chok chi a join si a phi bang ke hadak a prime minister same arpupen sunang kong la government same lar phum e tum long la son klem nang pule ni likaning jedam kali same sarkar tumang la bang support ke matha nang ji non same lang nang hadak bang pli phan ke pathi pon elo kopi a right si alang itum nong ke dolo la son ke pathi pon ke alang tum ko na right spesi ke pathi pon lo alang tum self defense bu same alang tum self defense ka preka bidi do self defense ke la ke bang phan pathi nang ji bang phan pathi lot nang ji la pu phan bang e kali same of by chance accidentally ben rukok lu pu bang ke ka preka lam sitame self defense ke lage alang itum methang panchi pajok nang po same heli odbek nang ji pupe athe rat long ke heli ke hala sutya ave la lo itum matha elo prutang de ningoi meme Kachesong loksi do khangjang puma laso acquisition bang itum mong dokok lason dakta lo itum Karbi long same bang article 244 e alam ade bang so Hemprek Apharman itum a generation itum Kachesong an si do khangjang puma chunche det puma edum Kachesong bom apor ke na patdam bom po na paten ton bom po chingwai lo chok po dogs do lo po sam thuri li po ako ningkan ko ani api Kachesong thu lo tang te ako dogs do li po chingwai li po chok po stame chok chidet po la sona sai do pik li tum long la pgr bijara long stame tum lang dam lo protang de la son lo chok po klem po la son patita pati pru po apor bang padam bom po la son si ri bang ke kai bang ke dam ibin po ahok pet bang ke la si prek check pen jong si claim pon pe matha thela pe leader sum jong si ani ngang helo putang te ki claim ji phan sung pik pachun ji phan sung pik la si mainly bang ke leaders atuma bang ning hang par pik nang ji leaders me sen nang ji aning che rod good pen si claim pon nang ji kali lo putang te thangnat sa mi chun pon pe nili bang so video long lan si nang tu men che thanam chat po jong si pene update do lo putang te puthod de tum che than lom mang e tum che tong pon bom na pen nali tum kado koi pon same choro lo nali tum nili video ka ki same nanglang dun ver pod pen ke subscriber same wang bom lo ning sam lo ning arong lo lan su se si nili same motivated lo nali tum han prek jam alam ke wan je pan uthot che tong tunang do me thak me karom